No, lo sposto Lo sposto Cosa? Chi stai facendo il n***o? E' un video Bastardone Di me in generale non c'è Fai schifo, dai E basta, eh Non te lo vedo più Io non te lo dico più Ferda, fai come vuoi Io non te lo dico Mario Ciao Ci stai facendo Io stai chiamando Oh, c'è Casi Una volta chiusa E basta E basta, non ce n'è più Oh E basta No, non ce n'è più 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 No, non ce n'è più